Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTVini ngesiXhosa. Usibongile ke uthe ngekamxelela utatakhe uba ufuna ukuthini ngexesha abhizi akhalayo. Kuvele kwangena ke uKwenzo engalindelanga ephethe iiflowers ke zomsurprise. Wamqhawula ke utatakhe ke usibongile sabuza ke utatakhe uba kwenzekani ngapho. So khangakwazi ke umchazela. Uvele ke waxolisa ke usibongile ke ethi hayi tata bendifuna ukukuxelela nje uba ndiyakuthanda. Sakhange besayithetha le bezoyithetha. Kwenza uxolisile ke ethi ebengazi uba usefowunini weske notatakhe bethi uzomsurprise kodwa akaqondi zoba senzeka yonke loo nto kuba ke ufike usibongile ekhala wabesemnika ke eziflowers bezibeke etafuleni. So usibongile beyiloo nto ke ilusiza nyena umbuzile ke ukwenza uba kwenzeka ntoni usibongile. Wabe sesitsho ke usibongile uba uyambona uba umphethe kahle umenzela izinto ezinhle bahlala ndawonye and uyamonwabisa but wayengazi uba ubomi bakhe bunganzima ngale ndlela. Ethi kaloku kwangoku indlela abuqale ngayo ubomi buqale ngoba athi uya eyunivesithi kowabo. Utatakhe wazi uba usesikolweni kodwa akayangesikolweni uyosebenza as imaid. Kungoku uhlala nendoda. Utatakhe ngekayonwabele kwaloo nto. Nothixo naye ukwenza ngamfulathela kuba ukuhlala nomuntu angatshatanga naye. Wabe sesitsho into yoba ngoku yena useyazibona uba uphilela nje ukuxoka. Yena kuthi ufuna uxelela utatakhe ngayo yonke into. Ukwenza ke uthe kufuneka bamxelele kodwa funeka beze neplan nje ezoba right ukwenzela into yoba utatakhe akwazi uunderstand. So bebuza ke nomnye uba kukoba nini na. Uthe ke Kwenzo uzozama. Wabe semhaga ke ezama kumthulisa but usibongile bekukubi nyani uyambona nje uba uneenyembezi. Imenemene ke elinguphetheni libize uNomalanga uthi ufuna kube mfuna umchecka nje into yoba all-right na uziva njani. Andazi ke noba bubumenemene noba bubumama na. Kodwa ke wabe sesitsho kuNomalanga uba no all-right wayesemcela ke into yoba makabuye azohlala nabo for iintsukwana phaa kulo Kwenzo. uNomalanga uthe kodwa ngoba besezixelela uba uyohlala notatakhe yena and okwesibini kaloku yena noKwenzo bohlukene so akasiboni isidingo soba ade awuhlala kulo Kwenzo. Wabe sesithi uphetheni hayi kaloku vele ungeza uzohlala soba usokhaba sizothetha naye and ukhumbule into yoba usenempahla ezilapha so ayo-problem into yoba kuthiwe uhlala apha endlini impahla zakho zikhona. So uye wavuma kuNomalanga but uphazanyiswe yifowuni. In fact ke uphetheni somshiya washiyeka ejonga ifowuni ziyamdumela ke kwi-social media. Ushiyeke nje ekubi apha ebusweni kuye. Uthe ke sele eserumini uNomalanga wabe efunda ii-comments kwi-channel yakhe. Wabe elila ke caba bayamgcwalisela ke i-followers zakhe kandazi. Kodwa ke abantu ke bathetha ngento zoba njengube yi-influencer befama uphila obuphi ubomi kanjani uyakhala. Uthe sakhala ke kwavele kwangena usokhabase. Phofu kwelinye icala ukwenza kumnandi kuye noSibongile baleqana phaa kumnandi nje. uSibongile uthi ufuna ukwenzela i-breakfast ukwenza nokwenza uthi ufuna ukwenzela uNomalanga Sibongile. So kuyilaa nto nje kumnandi ngapha kuyahleka. Yena lo uthe salila ke kwafika usokhabase ethi akufanelanga uba uphama bagoduke and ke makohlukana nale nto le-social media esithi unethemba loba ke akayiphenduli yonke into ezithethwayo phaa because bona kaloku uyazi baphilela i-content. Wathi ke le into khawukuyiyeke ngolu hlobo ngoba into endingazuyenza kude ndiphinde phaa ndiyobetha laa mfana ke sabhokhwe. So besehleka ke ngosekuthethwa ngento yemvubu noKwenzo. So uNomalanga ke uye kubasebenzi bakwaDlamini efika bezihlekela uNomfundo ke obebhluza ke busy ifowuni. Ufike ephethe impahla ke ethi akasazifuni uzobapha zimkhumbuza uKwenzo. Hayi ke bekungemnandi kuthuli noNeli bexhwithana ngazo. Bazithathile ke bayozibeka bathe xa beyoshiya uNomalanga waphuma ke. uNomfundo ke uthe mabangade bavuye kangaka ngomnye umntwana ngoba zinto akabaningi because kumnandi kubuhlungu kuye. Hayi ke uthe uthuli hayi mamnitshilas down lo makabakayeke. Bathe besekusenjalo kwaphinda wabuya uNomalanga ethi uzobacela bamkhaphe baye penthouse bayolanda ezinye izinto zakhe phaa. Bavumele phezulu ke aba bafumene impahla kwathi hayi sihayi asina problem thina sokukhapha sisi. uKwenzo ke ufika endlini ethi usuka kwi-meeting uthi ayihambanga kakuhle. Ufika ke wakhulula izihlangu. uSibongile uthe makathathe ezo zihlangu ayozibeka. Nempahla iyakhulula ujula kwisofa wathi ndithetha thatha nezi mpahla uyozibeka kwi-washing basket. Uthe
andisengu-anti wakho ke mna ke sesiyathandana ngoku. Babeleqana ke ukwenza emnikeza impahla makayozibeka. Bathe besagijimisana bethulana esofeni kwavele kwangena uNomalanga ehamba nooneli nee-securities kuphethwe ii-boxes. Uthe hayi bangaqhubeka badlale undize wabo, yena uzothatha nje konke okungokwakhe okukule ndlu. Aye bathula kuSibongile noKwenzo basuke bajongana bambukela nje khange baphendule nelimdaka. Asazi ke uba uzozithatha then uzokwazi ukuhlukana noKwenzo after esethathe yonke into yakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.